Aphrangsi Hamren Birta News kelang arat atum aphan, nelitum Hamren Birta pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lapen non neli kedo ladak Dongkamukam rongsopi si kedo. Lapen neli ladak kedo nangkok labangke patumi hejong ladak Dongkamukam rongsopi along Congress a-meeting along ladak Dongkamukam rongsopi pen inut pherangke keklem barim mate senior reporter alangli Congress a-party along kachepa-okdun. Lasi alangli pherangke keklem ningkan 15 ke alangli keklem tanglo, lasi alangli keklem voi ningkan 16 sulibomlo. Lasi sitame alangli la pherangke asai pen che-osi alangli Congress a-party along kedun. Lasi alangli kopi koson kamatha pensi political ahin nathu kelutdun ma, labangso aputhak ladak kepachini aphansi non nelitum ladak an nanghumdelo. Tangte pader dipit pen non alangliphan le arjupon thupin nang. To, tangte non arjupon thupin nang. Tangte sir nangli ladak, nangli ke ladak Dongkamukam rongsopi along pherangke klem barim, mate nangli senior reporter lo ladak Dongkamukam rongsopi along pen. Tangte nangli ladak pherangke asai che-o pen Congress ka party mate political along koson kopi kamatha pensi halapu political athu kelutdunlo. Lata ruling party along kali, opposition party Congress alongsi chepaldun. Congress sitame national party lo, BJP sitame national party lo. Lahini kopi kacheprek dosi nangli Congress along kedun, labangso aputhak thek pen sam pachinidun tha. Kardom, aphrangsi neli Hamren Abirta pherangke abitung atum aphan neli kardom pajirlo, lapen ke Hamren Abirta kelang arat aphan an sitame neli puthot nanglitum aphan kardom pajirlo. Tangte nanglitum nangkarju aputhak neli nangthak-ikpo, sitame aphrangsi neli nangthakthe aphrang nelitum pherangke atum ke elam pen kali, kali nelitum ke lo ketok pensi rat aphan kemesen alamthe nelitum kejapon. Lasi nelitum ke lo ketok pensi la-an arni ta rat aphan pachinibom, lam kaningje pen kali. Puvoiphit sitame neli non abangke political party Indian National Congress Party alongsi neli join dunlo. Lapen ke neliphan West Karbi Anglong District Congress Committee laso Media Department spokesperson si neliphan arpu nangpeklo, lasi aphrang laso Congress party aphan sitame neli chorolo. Lapen ke nanglitum nangkarju alam lapu henlo, neli pherangke keklem ningkan 16 neli suli voilo, damloilo. La-an angbong pherangke keklem pen kacharlipon, pherangke keklem ta isi akacharli, lasi neli isi kacharli angdeng pusi chimathalo. Laso kacharli ateng pen neli political party opposition along ta neli chelangdunlo, ruling along ta chelangdunlo, lapen hamphang asong pen chenglok angtong a-news ta neli ketokpilo, laso experience pen neli ko-an ma, laso experience neli kethek an kelonglo. Lasi non abangke nanglitum nangkarju alam abangke kopi apotsi National Party lo, BJP ta lapen ke Congress ta National Party lo. Sitame opposition along kopi apotsi kejoin dun ma laso aputhak. Lasi neli ka-study mate ketheklong ahormu lahelo. Ideology, main abangke ideology. Bang pulo niti adorho pu ahormu. Lasi neli kadokave langlo, Congress asong aphansi neli niti adorho keme neli kethekdam longlo laso angbong pen. Alamthe menmen abang langdam-iklonang. Congress ke pini an 137 year an plengtanglo. Pulote Congress a-party lapu-an akai keding, kosonsi akai keding ilongkoklo, lata eson. Athe Congress a-party kamatha mesen, niti adorho mesen. Monit akai le isi alam ke langdamlonang, pangbarlonang. Monit akai sitame a-ok apran mesen, kamatha mesen pulote lason abangphu atum ke ningkan pharo pharo ta do. Laso pen pangbar damsi Congress asong sitame lapu-an aningkan latum kerang. Je latum kamatha mesen, keklem kedam mesen, ba a-ok apran mesen ajoinesi Congress a-party non la ningkan 136 aphi anta latum non anta mesen, lata eson. Anpen abangke niti adorho isi alam abang lahelo. Congress a-party si, Indian National Congress a-party si ilitum aphan swadhinta nangvanpilo, lata isi big achievement lo. Laso aphi Congress a-party si nangchari ke-onglo. Laso angbong sitame Congress a-party atum khei plakple, jati so plakple, secular la jitu, di constitution laso ateng pensi latum nangchari nangchalong vangbomsi pini anta India arat aphan latum pangri theklo. Lapen ke Congress a-party aphan laso nangkachari nangchalong angbong sitame neli theklonglo. Congress sorkar kedo ahut kaprek kaprek a-act sitame ba a-ain sitame nangsemarlo. Lahai a-ain sitame neli langdamlaplo, rat aphan keduk kelak arat aphan keraikom a-ain nangsi. Isi langdamlo nang, nangli Right to Education Act lata Congress sorkar ahutsi nangsemarlo. Dei, kalima dei. Right to Education Act kadokave osomar lo pacharli longpet nang. Dei. Anpar abangke lason thakthaksi Right to Information Act neli angton kepudam-et lo. Right to Information Act je kachari angbong jongsi konatne kechokche dokok pusitame ba rat atum scheme aputhak kachini kangtung pusitame je information hang pen mane chini-un jo lahai act sitame semarlo. Lapen abangke Food Security Act, hala Food Security Act ta Congress atumsi semar tekanglo. Food Security Act ajoine ilitum sika kethom pen ilitum haso ahut sang namlong. Laso sang, non aphi le sika isi pen nam nangnedet pusita seta a-act ke hala pen kacheprek avelo. Lason thakthak MGNREGA rat atum pachongdat longnang, lahai pen chenglok me nang Congress atum rat aphan ale keduk kelak arat aphan kangjinso laso a-ain semar-olo. Lapen ke ako isi nangli mathatha non Assam Mala ta ho, four lane ta ho, lahai alongle compensation aputhak sitame kahuri sailo. Lahai aphan nangli matha-ik tha, 2013 aningkan Congress asorkar ahut je Land Acquisition, Rehabilitation and Resettlement Act pu 2013 laso act dolo. Laso act ateng pensi non la land compensation kadokave rat aphan kamatha je rat atum longle kekon pen thang akaluson avedet nang. Lahai aphan sitame Congress asorkar atum lahai mathapon do. Lason thakthak kaprek kaprek a-act dolang neli pudam-edetlo. Non isi alam ako non la Chandrayaan 3, non latest Chandrayaan 3 alam le nangli pudam pusita. ISRO scientist atumsi la kasemarlo. Anke ISRO ke komatlo ante laso amehang pathek tekang ke. Lake Jawaharlal Nehru Prime Minister kecho ahutsi ISRO sitame amehang pathek tekanglo. Lapen ke laso history do, halaso ahut Jawaharlal Nehru aphan kipu, je keduk kelak an cholongle adet le kopilo lahai missile ke test po, satellite kelo po, tangka paheno po pu. Sitame laso ISRO pen satellite tame lobomlo, missile test bomlo. 2008 aningkan Manmohan Singh aning charibom ahutsi Chandrayaan 1 test lo. Laso ahut success sedetlo. Success sedetlo. Ako vangbom vangbom pisi laso ISRO atumsi bang isi pen isi, isi pen isi bang nangbor-ibomlo. Si 2018, la non Narendra Modi a-government ahut ta Chandrayaan 2 test lo, la sitame success sedetlo, crash detlo. Ako non 2023 aningkan Chandrayaan 3 anke itum chiklo along laso ISRO scientist atum ajok pen chiklo along itum Chandrayaan 3 toilonglo kedi. Lasi lata hau Congress ahutsi kasemarlo, non isi alam ke non a-Prime Minister abang cheparoka pusitame. Lason thakthaksi radio pensi TV, TV pensi internet, lason vangbom mati di. Lasi a-credit ke lata ISRO credit ta lata Congress atum alongsi dolo. Lasi lason thakthak do-o neli pudamji. Amatsi lahai kadokave pen neli study-etlo, nangdam-etlo, Congress atumsi keduk kelak arat aphan matha chek. Jo, laso pen kamatha damsi neli ta pherangke lapu-an aningkan klem, lapen ke keklem angbong neli tikuk temang pen chenglok menang ba do-olo, lata mo chethanpo, sitame neli non apor koso a-party alongsi neli kijutdunsi kemei ma neli at least laso aphrang matha-et. Lasi lahai lang-et pensi neli ruling a-government non BJP a-government along dunde ra neli Congress alongsi dunlo. Lapen ke pherangke neli kam keklem ahut sitame neli rat aphan kerap lok akamsi keklem. Ako non ta neli Congress along le dun sitame neli rat aphan kerap akamsi klemji. Laso te, laso akemang ateng si neli Congress a-party alongsi chepa-ok. To tangte non puthot arju pon thukina, labang ke alangli ladak Dongkamukam rongsopi along kedo pen, alangli ladak Dongkamukam along pen birta ketok alangli ningkan 15 ke alangli tok ketok ponsi ketanglo, lasi alangli ningkan 16 ansi non tokbomlo. Lasi alangli sitame pherangke atum keklem keduk kesung sitame alangli sitame kachechakdet abangphulo. Lasi pherangke atum keklem keduk kesung aputhak sitame thihek pen than nangpapachini sinang. Ta choro-iklo, neli ke pherangke keklemtang laso experience abang ke nanglitum nangkarju me-iklo, lapen ke non kevang, non klembom apherangke atum aphan sitame neli la isi kachiningri kangtung ta dolo. Lasi pherangke keklem ke nelitum keklem ahut ke ili emena ining kehang pen keklem ahut ta kali. Nelitum aphan Diphu pen vangsi, o pherangke akam ta ilitumsi klem nangpo. Hajat akam ta emena cheparpu nangpo, lasi nangli pini pen ke pherangke akam klem nangpo, news tok nangpo pu menang abangphu atum nangkachingvai pensi pherangke man nanglo. Lasi laso pherangke kemancheng ahut ke nelitum ke apherangke ta komhek apot keklem ta joike kali laso akam. Lapen ke pherangke akam keklem ke mepik kadokave ta la nangke chinihur si kemelo. Halaso ahut nelitum pherangke akam keklem ahut ke non ason birta kachepachonji, hau Diphu ha an halaso birta kapachonji a-facility anta ave. Halaso ahut nelitum inglong arlok, hoi inglong nelitum birta pangrum dampo, laso birta pangrum vang pen dak nelitum Dongkamukam rongsopi nangchelepo. Dak ke kangting kasiring pen sitame, mom chethor krai pen sitame nelitum lo tokpo. Anke halaso ahut Dongkamukam along PCO la fax elongvet kedo. Amatsi halaso ahut nelitum la fax pensi kelolo. Anke fax pen ke photo kelo no ta. Anke photo nelitum kelo ke ham along tokdun pemepo la bus along. Diphu pen Dongkamukam kacheleng a-bus alongsi photo kelodun thot. Pulote pini a-news ke penap keklang un-elo, adai photo kelodun nangkok nangke. Lapu-an nelitum katikuk. Lasi hedi pini a-news lo pulote penap penap ding malom biti keklang un-e halaso ahut. Lasi photo lason lodunlo. Lapen ke ako damthulo, ihut isi apor ako la internet abang nangklangthulo. Internet nangklangdet ta nelitum dak Dongkamukam pen ke photo lo thai ave. Fax pen abangsi hapu abang ke news abang ke lobomlo he to, lake sulibomlo he. Sitame photo keloji aphan nelitum dak program ba konat ne nelitum news ka kehum dam laso a-news ko photo nelitum uthaipo, studio along laso apot nangpavos pipo, lapensi ako nelitum ha Hojai anansi nelitum kedam. Hojai pensi nelitum internet pensi, elong longni vet Hojai ta internet hadak pensi nelitum photo lopo laso. Asapso akejoi dolo laso sita. Lapen ke non pudamdetlo nang, non kedobom a-CEM Doctor Tuliram Ronghang, halaso ahut alangli VDC chairman halaso ahut alangli. Amatsi alang news sitame nelitum nang cover dun tha pupo, cover dunpo, cover detpo, anparke nelitum Hojai an laso photo kelodamji aphan nelitum ketongtong kang, mane gari motor pen kangklong nang nelitum chiting pungpung an. Anke laso Doctor Tuliram Ronghang halaso ahut alangli DC chairman chobom ahut laso a-news penap kapaklangji aphan pu nelitum ajo phirlo sitame nelitum hedi hujai dampo, internet pen do dampo, kachevangpo, kachevangpo ke ingnar aphan le kapherere latum preng ari jabon ke lapu-an ta pulo nelitum. Ojo lason aphi abang ke. Amatsi aphi abang ke PO BO pen isi akopai to, mobile la, ason ke Android ke kali seta, keypad a mobile side lang sitame isi la internet a facility dolo lapen nelitum uthai klek pen lason kelo facility dolo lapen ke non anta vangbom lapu-an mane pherangke keklem akesung. Lapen ke isi abang ke lahelo, non ta kadokave pherangke klem abang atum ta chinilo, pherangke klem abang atum rat asai si klembom, rat asai keklem aning hang si keklembom chot. Ene kaprek aning ke kopine pu longji mene ba, dormoha longji mene ba, poisa longji mene pu aphan kali athe non anta lake adormoha ave pherangke atum ke. Sitame pherangke atum inglong arlok ko inglong sitame kelong kelongle ba government atum keklem kedam amokha lahai kapachethangdun anta pherangke atum si klembomlo. Laso keklembom vangbom angbong pen konatne ke ahut pen ahut ke threatening kelong nang laso news tokdet lapu ta dolo. Sitame nelitum ke pherangke atum ke kechok a-news ta tok nangpo. Anpar abang ke ako kopine chokdamde news ta ilitum abang ke tate birta kepaklang nangkok. Ako jongsi government a-news kero a-news si tokchot pulote lake pherangke kali. Sopotsi nelitum pherangke a-principle ateng pen karjap nelitum kejoi ke. Tamje konatne ke bang nangkether nangkehap la-an ta nelitum charsi pun pensi pini lapu-an a-stage nanglelo. Lasi pherangke keklem ta kejoi ke kali. Laso apotsi neli kadokave Karbi Anglong arat sitame neli kipuji pu abang ke pini ke neli ke pherangke kalidetlo he. Congress a-party si damjuilo. Bonsitame pherangke atum keklem kesung neli mena si chechini. Sopotsi pherangke kedo-an atum aphan ta rat atum inghon nangji. Laso akanghon atengsi rat atum keduk kesung ba chinine abirta ta nangvangpibomlo lasi. Neli kaprek ningjejelo, neli la-an ningjesi kadokave aphan sitame neli kardom chapilo, kardom. Lasi nelitum ladak Dongkamukam rongsopi alangli pherangke klembari, senior reporter aphan nelitum ladak nangchetong, alangli ke non pherangke kalilo, alangli Congress party alongsi chepaudunlo, sitame nelitum lapuson nangkahumrilo, apor nangchipidun thek apot, alangliphan sitame nelitum ahin pen kardom pajirilo. Kardom.